Pikirkan olehmu apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Selagi kamu tidak mampu memikirkan, kembalikan kepada Allah. Berdoa awak minta petunjuk. Disuruh pikia tu. Cuma jan bapikia ndak model tadi, "Oh, iko tu nah lah, yo santiang lah, langik di iko sagalo macam." Indak sakadar bapikia co itu lah. Untuk apo langik itu diamparkan? Nah, kan begitu. Ha? Nan di kato langik itu ado ko satu benda dak? Yang ado di sinan tu adolah di ateh langik tu terpampar ado planet-planet barapo banyak. Seperti bintang, bulan, matahari, itu kan di ateh langik. Baru ko disebut langik, karano nyo di ateh. Di ateh. Memang kok langik tu di ateh batas tu tak ado lah. Memang nampak ijau dek awak tu sahinggo batas pandangan kekuatan mato awak. Berkilau bintang dipandang di ijauan tu, tu dek karano pandangan mato awak sahinggo itu talok. Jadi dak ado. Jadi sabananyo dipikirkan kan itu. Ha, kesimpulannyo kembalikan kepada Allah kalau dak tebus awak. Kan tu. Jadi, apa dia tujuannyo dihamparkan langik. Ha, tujuan buek luas buek langik nanti dihamparkan, iko dak punyo tiang, dak punyo tonggak. Iko kekuasaan Allah yang maha besar. Ha. Tu apo lo awak ka salah tu? Kok a nan ka dimintak ka baliau? Kok a nan ka digapong ka baliau? Sadangkan langik baliau tak batiang lah apo, mampu baliau mambuek. Apo lai kandak awak dak ka mampu lo mambari. Tapi tantu iyo kesungguhan. Ha, kesungguhan awak. Batua lo dihamparkan bumi ko. Barapo gadang bumi ko. Sadangkan di dalam ilmu ilmiah, bumi ko bulek. Tapi aia dak tatuang lah. Kan dak tatunggang. Indak lo bisa disalahan nan bulek tu doh. Bukti ado. Ah, bukti ado. Cubolah tagak di tapi pantai, pandang kapa dari jauah, ha, nan nampak. Tonggak di ateh tu. Mandakek, tampak pangka tonggak. Mandakek, tampak bibia kapa. Mandakek, baru nampak badan kapa. Itu tandonyo bulek. Kalau ndak rata tu nampak dari bawah sampai ka ateh sado alah. Kalau secara logika, nan aia ko kan mesti nan rata ko. Tapi kedataran itu untuak dakek. Kalau kedataran aia itu tu lai data, tapi menurut planet. Kekuatan magnet yang manahan inyo di bumi ko. Sehinggo dek magnet bumi ko inyo tahan aia tu, indak tatuang ka udaro-udaro lain tu. Kan itu. Ha? Bacuase awak dek ka naiak ka ateh tu, jatuah tatek ka bumi.